Kutyholwa ukuba iqela lamakhwenkwe aseMaluleke ahlasele abafundi abahlala eNhlaveni Block H ngolwesihlau. Akukacaci ukuba yintoni unobangela walomlo. Umqhubi webhasi ekhwelisa abafundi ukuya nokubuya eNhlaveni Block H uthi ibhasi yakhe ayizange isinde kulo mbhodamo. When we got to our pick-up points, we found police there, and they escorted us to the school, but we only found female learners at the pick-up point. Luye labuyela uzinzo namhlanje emva kokufika kwamapolisa kule lali. On Friday, when we were at school, when school was out, we went to the bus, and when we were in the bus, people who came to our school to attack us, they surround our bus and threw stone. Sebe lezemfundo kwiphondo laseLimpopo lithi limaxhaphetshu liqinisekisa uzinzo ngeli lixa lokubhalwa kwemviwo. We hope and believe that if all the structures in that area can come together, learners will not be disrupted when they start with their final examinations on Monday. Ibanga lemetriki lika-2021 eLimpopo lilo lodwa elingaphumelelanga ukufikelela kumyinge we-70%. Kuseza kubonakala ke ukuba iklasi yebanga lemetriki yalo nyaka iza kulibuyisela na eli phondo kwinqanaba eliphezulu.